Shona tur, bonochi, bonochi, bonochi. Un bia mas. Nos tei, nos tei atrobe. Gezellig, zeker bosnan pasobra yu aki nanan na Hulanda weer herfst a keken. Nos no tin nada di buska eifonan, weer ta masha malu mes. Dus laga nos sinta dushi dushi paden kaminda nos ta keda seku. Nada di buska eifonan ku awaseru. Dus nos ta ban sinta gezellig ku un tema hopi interesante, vooral pa nos hende muhé. Anto no tantu pa nos hende muhé so tambe, pero pa nos hende hòmbernan tambe. Pasobra nan señora òf nan kompañera òf whatever tambe lo bin haña nan den e bendita menopausa aki. Sigur sigur. Bonochi bonochi tur mi siguidoresnan. Sigur sigur. Welkom bosnan. Sigur sigur. Shownan prome ku nos kuminsá pasobra Dòkter Bernadina t'ei on on ta warda. Mi kier a kòrda bosnan, djadumingu awo, 25 di sèptèmber, ku ta próksimo djadumingu, no ta bai tin pika pika. Dikon? Awèl, tuma nota, shonnan, tuma nota, pasobra mañan mi ta kere, no, djamars, djamars e promo ta bai sali. Nos ta bai tin un extra pika pika pero no riba djadumingu 25 di september manera nos ta kustumbrá sino djaweps anochi ochor. Ken ta bai t'ei? Mesa ta bai ta yen yen. Nos ta bai tin tres invitado ku pa pika pika ta un honor, anto ègt e tema ta pika, pasobra nos ta bai tin Encho, Chokoi ku Loloi, anto nos ta ban papia over e komedia ku nan ta bai bini kuné na Hulanda, ta hòmber òf ta kònkòmber? Awo ta dikon kònkòmber? Mi sa ku webu a bira karu, pero kònkòmber tambe ta karu tòg? Awèl, nos ta ban find out djaweps anochi ochor boso tin un sita ku mi, ku Encho, Chokoi ku Loloi. No tele shonan, pa bo no perdé. Laga nos ban kuminsá ku e bendita menopausa aki. Mi kier a introdusí Dòkter Bernadina awe e t'ei pa promé biaha. Anto nos dushi Nicky Royer manera mi a bisa. Warda mi. Dòkter Bernadina. Warda mi. Sí, Dòkter Bernadina kon ta bai. Bonochi, bonochi. Welkom, welkom. Masha danki pa invitashon. No, pa mi ta un honor, un honor. Pasobra mi tin, manera mi a bisa bo, mi tin un par di aña ta buskando un dòkter ku ta papia nos dushi idioma pa bin kuné den programa. Awèl, uiteindelijk m'a haña unu anto ku ta willing pa bini den Pika Pika. Laga mi bini ku Niki Roye even. Niki mi amor, kon ta? Bonochi, bonochi. Ami no ta teniendo bosnan einanan. No? Pero manera mi ta mira mi aparece aki nanan, mi ta kere ku mi tin ku yama djes bonochi na tur hende. I ku mi ta spera bosnan tin un bon programa awe ku bosnan ta haña hopi informashon pasobra nos ta ei p'esei. Sigur sigur. Informá, eduká sin tabú. Sigur. Awèl, Niki, mi ta pone bo even, mi ta sigui ku Dòkter Bernadina, anto e ora ei un bes bo tambe ta ei. Oké? Sí, Dòkter Bernadina, sí, e bendita menopausa. Aha. Laga mi bisa bo, ami a haña di mi fe mi 47 aña, anto te ainda mi ta den dje. Ok. Sí, esei ta e tema. Awel, splika nos awenochi kiko ta pasa ku e hende muhé su kurpa ora ke hañ'ele den menopausa. Ok, laat mi kuminsá na splika. Nos tin idea di usa menopausa komo un periodo largu, kual esaki no ta. totalmente sierto. Menopousa ta bo lastu regla. Esei ta menopousa, that's it. Hopi bia bo no sa ku ta bo lastu regla. Ta ora tempu ta pasa bo ta bisa, hey, dos luna, tres luna, kuater luna, ainda en bin. Dus nos a deklará un hende den menopousa ora tin un aña sin regla. E ora bo ta bisa, ok, hende aki a yega su menopousa. Pero ta bin henter e proseso rondó dje esaki, ku nos ta yama klimaterio. Ta esei ta por ta hasta sinku aña promé ku bo kurpa ta kuminsá sufri kambio, henter e kurpa ta prepará su mes pa e último tempu di fertilidat. Paso, manera bo sa sa, ora bo yega bo menopousa, bo no ta fértil mas, bo no ta supos di por sali na estado mas. Ora bo kurpa ta kuminsá sufri kambionan sinku aña promé, mas o ménos, te sinku aña despues òf hasta dies aña despues, hopi kambio. E komun kalor ku nan ta sinti, e bochorno, e sofoká ei, komun, ta e síntoma mas grandi. Hot flashes, esei ta esun ku mayoria hende tin. Tambe ta diferente otro síntomanan, tin bia bo no sa mes, wesonan ta bira mas frágil, tin e tan famoso problema vaginal ku ta kuminsá hasi doló, bo ta kuminsá yen infekshon urinario. Bon, esaki ta pasando, pero tur esaki ta proseso di e e klimaterio aki. Ok, pero awo um, um, uh, pasikiko, pasikiko tantu, tantu trastorno, pa mi bisa asina, e fabriek ta bai failliet. E bendita fabriek ta bai failliet. Bo sa ki ta e kos? Ora bo nase, bo ta sa, bo ta nase ku ongeveer 500.000 eicellennan. Esei, bo kurpa ta ta nase kuné. Durante bo ta krese yega pubertat, bo ta yega ku hopi ménos. Bo por yega ku entre 500 ku 1000 ongeveer bo ta yega kuné na bo pubertat. E eicellennan aki ta ora nan yega den kontakto ku un zaadcel di hende hòmber, bo por sali den estado. Pero, den kada luna ku bo ta yega ongesteld, Kada airstop, bo sa ku tin dos, nan ta kuminsá prepará par sinku, seis pa luna na kada banda. Anto di nan ei, normalmente unu ta hasi ovulatie. E unu ei ta hasi bo ku bo por sali na estado. Pero, kòrda ku kada luna bo ta pèrdè seis na kada banda, dies na kada banda, dus e sinku shennan ongeveer ei ku bo tin ei ta keda baha. Nan ta baha, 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 anto ora bo yega den e kuarenta aña ongeveer, Bo ta kuminsá haña ku nan ta kabando. Anto bo ta kuminsá ripará ku nan ta bai un tiki mas leu for e otro. El a bula un luna, el a bula dos luna, el a bin bèk, el a keda, despues el a bula par e luna. Esei ta bo kurpa bisando bo, ey, e oloshi ta batiendo, e ora ta yegando. Anto mi ke mendi paso e ora ta yega, E bo tin ku pasa den tras tantu trastorno asina ku hot flashes. Well, Anto e, e, e ta e ta na bo mal beis. Ineens bo ta haña mal beis. sí. Un ta normal toch? Bo sa di cosa aki ta? Dor ku tambe, dor di e kambionan, bo kurpa ta kuminsá pèrdè estrogen, kual ta e hormoon di hende muhé. Bo kurpa ta kuminsá pèrd'el. Anto ta e famoso hormona aki ta esun ku ta bai na bo tur e sufrimentu ei. Falta di dje ta kuminsá na bo tur e hot flashes ei ku gana rabia, yora, e koko no ta bota bo rabia promé, awor ke ta bota bo rabia lié. Bo no ke mira bo kasá ni ku wowo, e hala rosea kaba bazundré. Tur e por ta parti di. Sí, sí, anto mi ke mende, anto pa colmo e casá ta bin puntra bo, ey, un tin, un tin nada we nochi, un tin hacimento amor, anto caba bon ke mira penas ey mes, hala bo kita. Me caso no culpa e banda. Sí, comprende ke men, anto mentalmente ora bo ta bisa no, pero Ay Dios, e pober no ta kakalaka, no, pero si mi no dun'é happy cave, e ta bay buska afó, esei tampoko bon ke, pero ta yen kos ta pasando den bo kurpa. Bo sa, hopi se ke hopi hende muhé ta e pasa ku dor di e falta di estrogen na e mes, nan vagina ta kuminsá seka. Anto esei ta buta ku nan no ta bira humedo mas manera antes i e ta kuminsá hasi doló. Ora mi chico bo ta sinti doló. Esaki tambe ta algo komun. Pero tin remedio pa esaki. Esaki bo ta haña serka pa dòkter. Dis un krema di hormonen pasobra ya na e edat aki no ta asina fásil bo ta duna hormonen pa bebe. Bo ta preferá na krema ku tin ménos efekto, ménos peliger. Anto esaki por yuda bèk hasi e asuntu un tiki mas juicy, un tiki mas luscious, e doló ta bao tiki. Anto di abo tambe por kuminsá kumpra lubrikante tambe pa usa, bo sa pa e kos ta un tiki mas plasentero, pasobra no ta sufri bo tin ku sufri. No, mi ke men di pa bai pa ta tur dos mester sinti dushi, un ta bai te pasun, te esun tin ku sufri, anto anto e otro ta sinti dushi, bo komprende? Ke men ya, si pero awor atrobe tin lubrikante. Dokter ta kua kua ta mas mihó, esun traha riba a base di awa òf esun a base di zeta? Bo sa e ta depende. Den kaso ku bo ta tene relashon ku hende usando kondon, preferá no usa esun di awa, pasobra esaki no ta bai afektá e kondon. Pero, ban bisa si ta bo kasá, hoy en dia no tin hende di konfiansa, pero ban bisa si ta hende ku bo ta hasié kuné sin sin protekshon, Sí, sin kondon. bo por usa esun di zeta. Ok. Pero e ora ei bo no ta haña niun infekshon ni nada, nada por el estilo, si bo usa esun di zeta? Esaki ta bai depende di persona pa persona. Por ta pa ami e no ta tóksiko, pero por ta pa e bisiña sí. Por ta pa e otro hende ya no, pero esun sí. Dus e ta gewoon di bai purba, purba, purba wak kua abo ta gusta. Ok. Pero en prinsipio nan a supos di kousa ningun ningun iritashon keseinan, komo nan ta traha pa e E akto ei nan ta bin ku mas tiki ingrediente posibel, kosnan ku ta irita. Ok, awel, ya, ya, mi ta komprendé. Pero, pero atrobe, Dòkter Bernardino, un kos ku ta keda mi masha straño. Ta nos aki, no, ban bisa, Loke nos ta bisa e westerse gedeelte sa di e cuestion di menopausa cu kico cu ta mak mei masha hopi cos mes, pero laga nos ban wees eerlijk, ami ta puntra mi mes no, e hende muhenan na Africa na aya, na Gambia ya nanan, no hende hende muhenan no conoce cos ey. Bai nan ta bai ke nan. Mane nada pasa. Comporta. Bo sa esei nos no sa. Un kos si nos mester ta agradecido na dje ta ku e nos tin e suficiente libertad. Hende muhernan tin libertad pa bisa no, pa ninga, pa bisa ey, bo sa kiko mi tin doló, no mishi ku mi. Hopi bia e bandanan ta pasa ku nan no tin esei. Bo tin ku kumpli ku bo kasá, si no e ta pensa ku bo tin otro òf Bo ta su esklabo, des tur e asuntunan ku ta pasa ei. Na Kòrsou aki òf e banda aki di di mundu nos tin e libertat pa bisa ei ta mi kurpa, mi ta disidí. Pero kere mi ku nan ta pasa den. Ta por ta edukashon, por ta serka sierto hende no t'ei pa nan sa kiko ta pasando ku nan kurpa, pero e ta pasa. Pero awor Dòkter Bernardino tin un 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 manera pa bisa bebe peelchi hormonal pa aliviá e e e tur e síntomanan pasobra dor di e menopausa tambe bo ta haña bo ku kilonan ta bin aserka sin ke bai. Nan ta manera ex ku no ke bai. Wak, ke menopausa ta bin e bahamentu den estrogen, te hormona di hende muhe. Esaki ta esun ku ta regula bo peso, e ta regula bo libido, bo gana di ten relashon, e ta regula wesunan, e fuerte ku nan ta, e ta e ta regula diferente pida kos. Tur esaki ta baha den menopausa. Pero ta bin e asuntu ku ora bo haña bo tòg ku estrogen djafó, dus pe loke sea, e ta bin ku riesgonan, riesgonan oumentá di otro enfermedadnan. Bo por haña atake kurason, bo por haña kanser, sea na mama, na matris. Dus, e kosnan aki ta posibel den hendenan ku tin hopi síntoma, pero e mester bai kana mantené ku bo ku bo dòkter. Dus nada di tuma bo remedi bai, bai pèrdè, nò. Keda bini, tin kòntròlnan sigui pa wak paso tin hopi riesgo ta bin huntu ku e remedinan aki. E ta preferá Seka hendenan ya di menopausa pa usa remedinan tòg mas di hunta. Bijvoorbeeld den e parti vaginal bo ta usa bo ta usa un krema, esei ta yuda tòg humektá. Den partinan di di e sofoko, e bochorno ei, tin remedinan ku ta tin otro funshon. Nan no ta un remedi di hormonen pero nan tin otro funshon ku nan ta realisá ei e remedi aki e ta yuda den e kosnan aki. Pero tur ei no ta remedi ku lo mi rekomendá un hende usa Gewoon, no. Us'é man na man man na man ku bo dòkter. Ok, ok. I men eigenlijk um, e mester ta uh, kontrolá, un ta pa loko bo ta bai usa un um, remedi hormonal pa bai uh, regulá. e e menopausa ei. Sí. Pero awor mi ke men di ooit, ooit nos hende muhénan lo skapa di e bendita menopausa ei, Dòkter Bernadina? Esei ta un pregunta Kon di skapa? Sí, mi ke men di ta bin ooit un, un punto final na e, e menopausa ei? Bo ke men di de persona mes? Sí, sí. Ku e síntoma ta ba, esei ta supos di pasa. Henter e klimaterio, manera bisa hoy, ta henter e sinku aña prome, sinku aña despues, bo kurpa ta sufri yen kambio. Despues di esaki e ta supos di ba. Osea e síntomanan ta supos di bira mas leve, te ora nan kita kompletamente. Ya pa bo biba bo bida mas trankil. Pero mientras tanto tòg tin kosnan ku por hasi. Bijvoorbeeld? Di, den carrera di ongeveer 55 yega na 60, cabo ta suppose di ta un tiki mas trankil, disfruta bo bida, bo por tene relacion bek sin, sin problema. Tin hasta comproba cu hende su libido ta subi bek den e tempo ey. Des ora nos kere cu hende grandenan no ta nada mas ta haci, kere mi cu no. Nan ta haci hopi mas cu e muchayonan mes. Ata baina aki, bo ke men cu Happy Cave Ta bay produci awa trobe. Happy Cave ta fiesta. Ke me bo pone fiesta trobe. Aha. Anto ke ke mene ora e por tuma hummer sin ningun clase dolor. No, kidao si, claro, un mucho 25 aña bota mas. Pero e ta supposed di bay. No, pero mi ke mendi si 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 Nan ta bisa Happy Cave ta elastisch bar ke men e ta ajusta, pero P'esei bai poko poko. Tin ku bai tòg poko poko. Duna su tempu pa e ajusta. Ah, duna su tempu. Ten, caballerosnan, bosan ta tende, no bai pa loko, duna su tempu, paso kòrda, E Happy Cave tin ku kustumbrá atrobe, dus mm -hmm. ta tiki tiki, bo komprendé? Hunga, hunga pushi ku raton. No solamente menopausa so, pero semper mi sai poko poko. Dune tempu, trae bo. Ok, ok, ok. Eh, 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 Yamil di, e dokter aki ta masha pompadó. Anto esei mi gusta, anto esei mi gusta pasobra wak um, um, nos ke kibra tabú, nos ke hasi tur kos preekbaar. Papa abierto, eh, um, hopi bia hendenan, bon vooral nos hendenan, anto um, Nos tin ku kosnan ta pasa nos, nos mester por papia nan. Anto un ta bo so, pasobra hopi kos ku bo ta mak mei, otronan tambe ta mak mei, pero niun hende ta papia di nan. Anto ban deal kuné. Anto ta p'esei mi di masha ten E tema di menopausa aki tabata riba lista di Pika Pika pa mi bin kuné, pero ya, mi ta ta ke un hende profeshonal pa mi bin papia ku papia erover. Pasobra djis papia mi yuda bo ku nada. Awe nos tin un eksperto, si bosnan tin tin pregunta shownan, skibi bosan preguntanan, nos ta pone nan den beeld di modo ku nos por puntra señor Bernadina kiko nos tin ku hasi. Manera señor Bernadina ta bisa, ya, bon por bay usa um, remedi hormonal pa loko sin ta boy control ku dokter. Pasobra e por hasi daño na bo kurpa en bes di yuda. Aki na Lishi Obis, uh, Lishi um, Chacuto ta bisa, un pregunta, dikon riba 43 plus ora bo menstruashon tin ku bini e ta tortura bo un siman promé ku un menstruashon mes baha o bini? Ok. Cosa cu ya 43, bo ta den porta caba pa yega na e bendito menopausa ei. E curpa ta cuminsa bira resistente na diferente hormonanan cu ta den tur e ciclo di di ongesteld. Tin ciclo, e ciclo aki henter e matriz tin cu bira mas diki pa un posibel embaraso pa e yu por cay drumi den trankil crece. Loke ta pasa ta ku den e periodo aki e kurpa ta bira mas resistente na tur e hormonanan aki. E ora e kurpa ta mei traha mas, e ta mei traha èkstra pa por sigui funshoná normal. Anto tur e trahamentu èkstra aki ta bin kuné tambe ku e matris tambe ta ta un tiki mas, osea un tiki mas aktivo. Henter e trèkinan, tur e kontrakshonnan aki, anto nan ta kousa e doló nan den e muhé durante e periodo di. menstruashon. Ok, awo um, tin, tin algo ku bo por hasi pa um, yuda pe e, e, e kos ta menos doloroso, um, Dr. Bernardina? Sí, tin un remedi, tin un remedi ku yama indometacin. E ta un remedi hopi usa pa hende muhé. E ta un tipo di, e ta un remedi no esteroide, dus e no ta funshoná banda bo sistema inmune, pero e ta desinflamá i baha doló. Anto esaki den hopi trastornonan di hende muhé, den ongestèl ke esei nan ta usa e remedi aki, ku ta yuda aliviá un tiki tur e kontrakshonnan aki i e inflamashon ku ta surgi den e proseso di ongestèl. Ok, aki nana mi ta mira Maida Marti ta bisa, Dokter, mi huisarts a bisa mi ta bèrdat den mi overgang i ku mi 48 aña, Hesus ei ta no unda la bai awo. Ora mi paso e comentarionan ta bini masha hopi mes. Ateki. 48 aña mi a hañele. Huisarts a bisa mi ku e ta dura 10 aña. Awel, ata mi tin ya 14 aña ku e bendita menopausa aki, hopi nervio i e kos aki ta duna mi Kabei ta bira dun, stemming, wisseling, hopi laf, hopi, hopi echt, laf echt. I mi sa, anto mi sa di hendenan ku ta bira depresivo dor di nan a drenta na menopausa, pero pa e parti depresivo einan mi ta schakel Niki in, nos ta bini riba dje bek. Si, Dokter, kiko bo por bisa Maida akinan? Wel, CDG, loke por hasi hopi bia ta bai serka dokter pa usa remedinan tòg di hunta. Like bai un dermatoloog, dermatoloog tin e proseso di kabei, di kueru, nan por yuda bo ku esei. Pero hopi bia aki nos ta evita usa pil, usa kualke remedi ku tin hormona. Pero por usa otro remedinan si, remedinan ku ta tòg yuda pa pa kalma un tiki, remedi ku ta hunta di kabei, remedi ku ta hunta riba kueru, tur esakinan por yuda alivia parti di sintomanan mientras nan mes lo baha. Mane ta bisa ei den medisina unu ku unu no ta dos. Dus seka un hende por dura un aña, seka otro por dura dies. No, seka otro por dura diesinku tambe. Pero awo tin tin un un persona ka skibi ku e pelchi pa overgang si e ta bon of e ta malu. Wak, hopi bia ta evita e pel den tur sentido. Pero ora un hende ñe hopi yòn, bijvoorbeeld, ku e ta sufri òf e ta sin e tin sintomanan èkstra ègt hopi fuerte, bo ta purba na usa e pel pa su kalidat di bida, pa e por tòg tantu mas trankil, pa e por disfrutá un tiki mas di bida. Pero manera mi a bisa ora aki, esaki mester bai kompañá ku bo dòkter pasobra pelnan di hormonan di edat aki por hiba bo na kanser di pechu, kanser di matris, wesonan ku ta kibra, dus tin diferente pida kosnan ku e por hiba bo na dje. Sí. Ok, ok. Um, ja, um, Rita pregunta, e menopausa ta dura kuantu tempu? Ja, seka diferente, um, Dòkter Bernardina seka kada persona ta diferente, toch? Sí, menopausa, manera mi bisa hoy, ta un aña sin regla. Hopi bia, ta ora bo ta bisa, hey, un aña pasa, anto mi regla ta ta november aña pasa, bo ta bisa, hey, mi a yega menopausa. Dus na e momento lo bo no sa, ta algo ku lo bo a sa despues, ora bo e aña pasa. Pero e klimaterio, ku ta e proseso di kambio ku bo kurpa ta sufri, añanan promé i despues di esaki, e por dura sinku aña promé, sinku aña despues, pero e por ta mas ku esaki tambe. Ok, ok. Ok, mi no ta komprondé kiko Marti, Marti lo ke men, pero si esta koi Kronki, no, pausa aki, warda mi ta bai bin riba kama aki. Mi sa ta kiko ke men ke kos ei, ke men Marti, make mas duidelijk pa nos. Si, ta tin unu akinanan basti keda keda smul, dòkter dikon e muhé tin mas speshi ora nan ta ongesteld? Ok. Esei ta un pregunta diferente. Pasobra por lo general e no muhe tin mas gana, mas ke no ta saliendo den e parti menopausa si, esaki lo ta un tema ku nos por hende despues. Pero mi splika den chikitu. Sí. Sí, Kada kurpa ta otro. Sí. Kada kurpa ta otro. Por lo general, hende muhé tin hopi mas gana den su ovulashon. Pasobra naturalesa, dus inter ovulashon ta bo periodo di par di dia ku bo ta fértil. Dus hopi hende muhé ta mas, nan tin mas gana den e dianan ei. Pero, no ta nifiká ku ta den e dianan ei so nan por tin gana. Dus, si bo haña bo ku esun ku tin gana inter luna, dus pa bo mi ta kere ta algu bon. No tin motibu pa mi splika bo dikon. Sí. Sí. Sí, aki na nan Caramelia Queen, na mi wak, um, na Maita Mari, dokter, no, esei nos a hañele kaba, eh, Caramelia Queen, pero ami ta keda un aña sin haña i sinku luna sin haña ku Mi bebe pel i e ta bini por ta ta door di e mi sa kiko ke men ku PCOS pero ya. PCOS ta un Sí. Sí, PCOS ta un síndrome hopi komun hoy en dia den hende muhé yòn ku ta intervení den tur e ongesteld, nan ta subi di peso, nan por baha di peso, kabei ta sali, bo ta haña barba. Esei tambe ta un tema interesante ku mi a papia kuné den mi videonan. Nos tambe lo por kombersá di esaki. Sí, sí, sí. Sí. Pero awor, um, Dòkter Bernardina, dor di menopausa bo ta bai subi di peso. Ora ku bo sali for di menopausa, ku e menopausa bai laga bo, spera, um, kiko ta pasa ku e sobrepeso? E ta keda òf e ta bai? No, sobrepeso t'ei dor di un ingesta extra. Loke ta pasa den e periodo aki ta ku bo kurpa no ta kima fásil mas, dus e ta warda tur kos. Pero, rekomendabel ta den menopausa hasi ehersisio, tin un bon estilo di bida, pasobra e peso no ta subi di su so. E peso ta bini a base di kosnan ku bo ta kome. Dus abo tin un purba mantené pasobra huntu ku e menopausa tambe ta bini riesgo elevá di atake kurason, di trombose, tur esakinan. Dus awa di bo banda no djis sin ta sufri ku e menopausa maske ya ta fásil pa ami papia ku mi no ta e pasa di menopausa pero mas bo evitá kosnan mas bo hasi di bo parti ménos problema lo poña bo kuné. Dus e peso ei un estilo di bida lo bo por yuda bringa un tiki. Lo ta mas difísil baha e peso ei den e periodo di klimaterio ei pero e no ta imposibel. Anto ya ora bo pasa e periodo por ta mas fásil bèk. Ok, aki nan Alicia Chacuto ta bisa kiko ta e diferencia entre menopausa y premenopausa? Menopausa ta djis, manera mi bisa, e un aña sin, sin regla. Esei ta menopausa, no tin otro splikashon. E premenopausa ta paresido na e klimaterio. Ta e periodo ku bo kurpa ta kuminsá bai tin ménos eiselunan, e ta kuminsá haña ongesteld mas leu for e otro, bo ta kuminsá sufri kambionan, inter e sofokonan, tur e Tur eseinan ta bini e premenopausa. Ok. Awor pero eh, m'a yegi, m'a yegi lesa, mi ta kòrda un kaminda ku eh, ora ku um, e hende muhé drenta su menopausa, dor di ku e hormonanan di hende muhé ta birando ménos, anto e hormonanan di hende hòmber, pasobra nos tin tur dos, ta bira mas tantu. Anto e ora e ora bo ta bay gana peso, bo ta haña barba, bo ta haña tur e e e konan di hòmber. Wa, esaki ta pasa hopi den e PCOS, e síndrome PCOS, ovario polikístiko. Den kaso di menopausa, bèrdat e hormonanan di hende muhé ta bay baha, estrogen ta bay baha. Pero, bo ta kuminsá forma otro hormona di hende muhé tòg den e múskulo i e vètnan ku bo tin. E hormona aki no ta mesun potente ku estrogen, e ta mas mas leve, pero tòg esaki por bai en kontra tòg di e hormonanan maskulino ku ta evitá e salimentu di barba ku tur e partinan ei. Ta ora esaki no por pasa, lo bo tin ku tòg bai seki bo dòkter òf bo ginekolog pa ta mas spesifik pa tin un control pasobra ta ginecoloog ta esun cu ta handle mas e partinan mas specific. Dokter di cas por yuda bo cu diferente sintoma pero e parti di menopausa ta echt un parti ginecologico. Anto si den caso bo tin hopi mas hormona di hende homber esaki ta algo cu mester check. Ok, ok. Aki nan Sara Adriana ta bisa, Rita kiko dokter por recomenda pa e sodamentu aki? For di mi 42 aña mi a haña e menopausa i awor mi tin 59 di edat i i ta hopi aña di e sodamentu ei no a baha. Den airco Laga airco den tur caminda ta mescos. Awor cu e calor aki ta manera baña, mi no mi ta baña henter dia. Mi sa e cos ei. Ami ta roya wanga manera ta ta verliefd mi ta. Well, den caso aki nos ta usa remedinan otro, otro remedinan cu tin otro funcion, pero a resulta cu nan por yuda den casonan aki. Bo sa, mi ta purba evita tog di buta hopi nomber di remedi, pa cu no bira un conflicto. Bo ta bisa bo dokter, no, mi di duna mi remedi aki. No, esey no. Mi no bisa esaki. Pero tin remedinan ku bijvoorbeeld ku nan ta usa pa ansiedat ku por yuda tòg pa kalma bo. Tin remedinan di kurason ku ta mane baha e hartslagnan di kurason ku por yuda tòg pa mantene abo mas trankil i evitá tur e sintomanan aki. Pero tòg lo mi rekomendá tòg un bishita na bo dòkter pa bo san kòmbersá riba e opshonnan. No no yega pidi un remedi, pero combersa paso tin beneficio y cosnan en contra. Dus e pon abo un remedi sabiendo cu bijvoorbeeld bo tin un malesa di corazon, anto ta bay nek otro cos. Sí. Aki Nana tin, Nathalie ta bin cu un bon pregunta. Ora bo saca bo matriz, despues di cuanto tempo bo ta cay den menopausa? Aunke bo saca matriz, bo ta den menopausa toch? Sí, pasobra e menopausa no ta bai ku e matris spesifik, e menopausa ta bin di eierstoknan, e ovarionan ku ta kaba tur e eiselnan. Dus esei ta un menopausa. Ora bo no tin mas eisel, ta nifiká ku bo no ta fértil mas. Ok, ok. Ok, ke menda tantu òf bo si bo saka matris ku eierstok ku tur kos, anto e ora bo no ta haña menopausa mas. Si bo opera saka eierstok, lo bo ta den un menopausa kirúrgiko. Pasobra ta e eierstoknan ei ta bo bida. Ta nan tin tur e hormonanan ku ta tene abo komo muhé, ku ta sigui tur e funshonnan di kurason, di wesu, kueru, tur esaki. Ta e eierstoknan tin e funshon ei. Dus bo saka nan, bo ta bai keda den un tekort òf bo no tin e hormona mes, e ora nan lo tin ku duna bo remedionan tòg pa usa pa bo tin hormonanan. Ata tin Yamil Rafaela ta bisa oxibotina tambe ta baha sodamentu. Kan dat klopa? E por klop, e por klop. Tambe nan sa usa botox tambe pa pa inyecta den lugarnan, bijvoorbeeld bo brasa ku stigo ku ta tòg yuda pa evita e bahamentu òf e sodamentu aki. Awor, um, tin, tin, tin remedi natural ku nos hendenan di promé na ya tabata usa fuera di eh, té di lagadishi of kiko, ke sei nan, pa, pa regular kos. Informashon mi no tin. Esei sí, la vida usan ku mi no tin. Mi no konosé di e remedinan natural, nan funshon, nan Seguridad, esey si lo mi no por duna un comentario di dje. Sí, sí. Ok, ok. Ke men, ya, e ora ta nos, ta nos grandinan mes nos tin ku bay puntra ta kiko nan tabata usa pa hayu kalma e me, e, e bendita menopausa ey. Hende ku spiral kon nan ta sa ku nan a drenta menopausa? Bon pregunta. Aha. Hopi bia den nan aki ta den un ku un test di sanger. Test di sanger ku bo ta mira un hormona spesifik ku esaki subi nos ta sa kende ta den menopausa. Oh, ok. Ok. Pasobra menopausa bo haña sa ora bo tin inter aña sin a bin haña regla, pero tambe Sí. si toevallig bo haña un test di sanger anto nan midi e un hormona ku yama FSH, si e hormona aki ta eleva bo ta bisa ok hende aki ta den menopausa. Sí. Marti, berdad, eh, mi sa ku eh, nos hende grandi ta usa hopi bia basora pretu, eh, pero pa hopi kos, ke men a mi ta puntra mi mes, Sí. berdad, pa menopausa tambe e ta yuda. Of ta werkelijk ta basora pretu bo ke, of ta esun yerba basora pretu mes bo ta usa. Un komi por bisa A logra konstatá tòg ku tin diferente remedinan ku nos hende grandinan tabata usa ku ta funshoná. Dus nan tin tòg nan benefisionan, nan bai investigá nan. Korekto, korekto. Aki nan Mari Landweer, mi amor konta Rita unda bo por kumpra te di lagadishi. Ami kier sa ku ami sin ta interesá pa bebe te i lagadishi si. Ami tampoko, chikitu m'a bebe te, m'a bebe sopi lagadishi pa asma. Mi ta kere e kuida tal ku lo mi atrobe. Ui! Uh, no yu. No, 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 no. No, en berdad, un hende, un hende ta papia di uh, Dina Veres, ta, en, en principio ta Dina Veres, nos, nos tin ku puntra si tin té pa menopausa, ja of niet. Um, sí, Dr. Bernardina, mi kier sa ku um, bo bira wak koloshi, mi kier sa ku um, eh, bo tin di bai, o bo ta bisa 5 minuut mas, mi Sí. sa. Si mi tin bai, un kos lo mi bisa, si bo Sí. ta wende ku ta sufri di hot flashes, lo mi no rekomendá té. Paso té den kalor i kaba, ata bo ta soda mas. Osea tin Lo busca otro opcion. Kiko ta e otro opcion ku bo por sugerí? Bo Por por tal, na konse- lugar di bebe e té di canela bloem, bo ta bebe friu, así un iced tea. Pero Sí. desde mi ta gewoon papia di e calornan ku tin ku mi mes aki, un calor. Mi tin mi sarbeta banda mi aki pa sera mi frente, pa seka mi frente kaba. Pero bo ta evita bebe un sopi merdia, bo ta bebe un té merdia, bo ta tòg dal un kop friu. No, esei, esei ta berdad ke me ya, pero bo por trae te, pone den frigider, bo ta bebele henter dia uh, um, friu. No, esei, mm -hmm. esei tambe por ta un idea, pero ya, bo tin ku trahele toch. Um, Sí. um, ya, Mayra Marti, sí, via di sanger, dokter ta sa ku bo ta den uh, menopausa, den bo overgang. Sí. Um, uh, Yamil ta bisa, alcohol tambe ta buta bo soda mes? Mm. Te que misa, no tin un relacion de esaki, te que misa. Ok, ok. Anto, um, door di e menopausa tambe bo ta drumi fatal. Oh, sí. Henter e proceso ei, wa, e ta pasa ku e bochorno ei, hot flashes nan ei, ta buta ku bo ta lanta fo'i soño ku e kansá ei. Ta nifiká ku bo no ta drumi dip, bo no ta sosegá. Ora bo lanta meinta, bo no sosegá, bo no por konsentrá, bo ta enervio pasobra bo ta iritá. Dus tur esaki tin henter un, e ta bai stap pa stap pa stap pa stap. Nan tur ta bin huntu. Esun ta okashoná e otro, esun ta okashoná e otro, e otro, e otro, asina bo ta ripará ku bo ta wende amargá, bo mester asina, dor di e menopousa. Bo ta rabia lié, no papia ku bo, e kasá no bin bani bo mes. Dus nan tur e tin konhuntu. Awel si, tur ta, tenter, tenter un pakete bo ta haña. Un pakete pa algun aña ku bo ta bai handle kuné. Ya, to tu tin bia pa 10 aña, manera e shon 14 aña kaba. Ai no, yu ta, ta, ta manera ta kastigu. Ta dikon nos tin tantu kastigu? Hombu. Ese debe conteste. Danki Dios ta nos. Es único que Danki Dios no ta nos. Atrobe bosnan tin un ventaha. Atrobe. Ato ayera, ayera trouwens, Dr. Bernardina, even, no, uh, uh, ma comprende ku ta hende hombernan so ta haña um, uh, jeugd. Anto, hende muhé no ta haña jeugd. Anto, um, hende hòmber di sí, ami ta komprendé ta dikon hende muhé no ta haña jeugd, dikon ta hende hòmber sí tin ku haña jeugd. Mi di, mira ki yu, duna nos un Esaki no ta chèns. bèrdat. No? Esaki no ta bèrdat. Sí, no, hende muhé tambe por haña jeugd. Hende muhé tambe por haña jeugd. Mhm. Pero nos ta be papia over di jeugd awor aki, ke men Ta tur dos poña yeg. Ke me por ta, Ah, sí. por ta Dr. Bernardina, e por ta algo pa bo TikTok, un tip. E por ta un tema, nos lo keda den contacto pa temanan grandi asina ku hendenan ta interesá pa wak. Anto mi tambe lo sigui traha videonan. Sa mi ta pensando temanan komun den nos komunidat pa mi kombersá di dje. Kosnan ku tin tur dia, pero bo no sa ki ta pasa. Ok, ok. Dòkter Bernardina, unda nos hendenan um, por haña uh, Dòkter Bernardina pa bisa wel pa wak eh, bo videonan, etcétera, etcétera, unda nan, nan por haña mas informashon? Ok, mi tin mi tres pagenan riba TikTok, Dòkter Bernardina, ku e strepi meimei, e strepi hopi meimei, Instagram Dòkter Bernardina ku e strepi abou, e underscore, Anto den Facebook Dòkter Bernardina tambe gewoon Dòkter Bernardina, DR. Dus nan tur ta DR Bernardina. Ok. Bo nan por manda message. Sowieso mi ta purba di no bai duna mucho informacion pa e cos no bira conflicto cu nan dokter di cas pa evita cosnan asina, pero mi ta contesta preguntanan, duna conseho, cosnan cu mi por yuda cune. Ok, ok. Anto um, via, via di TikTok of Insta nan por um, uh, inbox bo uh, um, Sí. hasi un pregunta mas specifiek. Sí. Te na punto ku mi por kontestá, lo mi yuda ku esaki. Ok, ok. Anto, así, mane atrobe un jende nan ta papia kuenti um, Shiva, uh, juist drumi lanta mardugá sin por drumi, anto bo ta lanta cansá. Oh, ma e koi ta castigo. No, no, dokter Bernardino, pero Pasa Ablief? Mi ta hari paso, mi ta pasa den dje. No, claro no. Ta bosan único ko bosan ta pasa den ta sinti dushi. Ta fiesta no den happy. Pero, kora si kumese wanta bosan tambe bosan ta rabia den den tur e proceso ei. Dus, e nan tambe ta sufri. No, ta p'esei mi ta bisa, ami ta pulushi. Mi ta safe. Eh, eh. Amo bisa cabo Eh, mi ta eh. pulushi. Ay, no. No. Ah, wel, eh, um, um, Kiko Jamila skibi, dokter no ta cobra, si no, no. Hende pober mi ta. Ay, no. Nos tur aki ta pober. Bon worry. Ke men, uh, no, be, uh, Dr. Bernardina, mi no ta Mi no ta kita mas di bo tempu. Pa mi tabata un inmenso placer di tin bo den Pika Pika, anto mi ta spera di tin bo mas bia den Pika Pika pasobra temanan ku ya nos lo ke papia, anto asina nos eduká, informá nos hendenan riba kon nos kurpa ta funshoná. Awe ta ta un parti di nos hende muhé, e menopausa lo ta un great tema. Ya, e hende hòmbernan, ni maske bo bula riba kai abou, bo ta keda mitá di shete, ta bai diesdos or, awo ta kiko awo. Aha. Esei tambe ta un bon tema ku ta pone riba mi lista pa mi bin kuné. Ta komo digo bay sinta ku pòmp. Ma Eh, eh. eh, eh. Awel ta esei mes. Eh, eh, ta konta hasi. Awel, eh, ora ke ta, ora ke ta morto, ta morto ta, of ainda tin por revivié. E ta un bon tema. E ta un bon tema. Nos por, nos por mantené, nos por mantené esei. Ok. Un tema komun. E ta mas komun ku bo ta kere, pero pa bèrgwensa nan ta papia no. No, anto, anto figurá bo ta nèt nan ta hunga machu. No, Nèt nan e tin importante. Sí, sí. Sí, e ego ta stroba nan tot en met. Tot en met, sigur, sigur, sigur. Dòkter Bernardina, un miyon di danki. Dòkter Bernardina tin un otro afspraak, pero ta p'esei nos tin Nicky Royer, pasobra Nicky Royer ta be papia ku nos awor riba e parti psikológiko, manera nos a por drumi anochi, e depreshon, e e kambio di beis, bo bo ta ineens bo ta yora, kon bo ta sinti eseinan. Bo komprende ke men Dòkter Bernardina un bia mas Un miyon di danki. Pa mi ta un Mucho placer. gusto. Anto, eh, un bon siman. Danki, igualmente. Te despues. Ok, sí, te despues, Dr. Bernardina. Sí. Ok, doei doei. Sí. Hi! Hi. Amani mi dushi. Armani. Amari ta kuminda, Amari ta kuminda djis un ratu, kaba Amari ta bai. Ok. Zeg Mama maar su gedag tegen iedereen. Dag. Dag schat. Dag dushi. El a bira grandi mi. El a bira El a bira grandi. asina grandi. Anto Sí. su boca mas grandi ku su kurpa, meskos ku su mama. Pabula ta bari kalbas anto. Nee. Sí. No, no. Ah, bon nochi, bon nochi, bon nochi. Bo sa tene basta informashon bunita. Sí. Anto, I kon e bañ'é? bia aki, ablief? E bia aki kon ba hañ'é? Kon ba haña Um, e parti um, físiko? Ma, ma verwacht mas informashon over di e parti físiko. Anto un parti ku mi a, ku mi a mes no mi ta hopi importante pa hende muhénan, um, I hende hòmber eigenlijk tambe sa, a bia ki mas kibi mas kibi kosnan pasobra tin asina tantu detayes, asina tantu punto ku ta hopi importante pa bo pa bo tin nan tur op een rijtje. Anto bo a mira hopi pregunta pasa di kual mi ta bisa tin kosnan ku bo sa ki ta jammer ku nos no ta papia habrí over dje kos aki pasobra tur hende tin miedu òf bèrgwensa ku si mi ta den menopausa ke mi ta muhé mas mi no ta mi no ta sexy mas mi no ta esaki mi no ta esaya anto esei ta esei ta hasi ku hopi muhé manera bo ta bisa manera boso bisa nan ta nan ta nan ta yena nan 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 ta subi di peso bo kurpa bo forma di kurpa ta kambia bo kabei ta kambia bo kueru ta kambia bo holó ta kambia. Tur eseinan ta kambia di manera ku e e ta bai bira bo un muhé hende muhé por bira insigur dor di esei. Dor di bira insigur bo ta bai trèk bo mes terug. Dor di trèk bo mes terug bo ta bai kai den un depreshon. Pero no ta esei so ta tur e kos. Nos mente ta den konstant kombersashon ku nos ovarionan. Nos mente konstant ta bezig ta ta stem af ku bo ku bo ovario. Anto den e kombersashon ei te oestrogeen ta pasa bai bini. Kiko ta pasa? Ku den bo brain tin diferente parti di bo brain. Difer e diferente partinan ei tur ta traha ku estrogen, tur ta traha ku e señal ei di bo ovarionan. Anto den momento ku kada un di nan haña e drawback di e ova di e e e oestrogeen, e tin effect riba dje. Por ehempel, bo hipopo bo hipotalamus ta regulá temperatura. Den momento ku meskos ku un un temper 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 termometer den bo bo den bo kas tambe ta e faya, bo kas a bira kayente ku friu sin ku abo por regul'é. Anto e e problema ei bo kurpa tambe ta haña. Den momento ku e no por regulá e kayente den bo kurpa ei, e ta bira kayente ora ku ta friu, e ta bira friu ora ta kayente, e ta keda bai bin ku bo no tin kontrol riba dje. Banda di echo ku bo no tin kontrol riba dje, e brain ku ta e brainstem kaminda ku ta e parti ku ta regulá bo soño tambe ta pèrdè oestrogeen. Esei tambe ta bai brua. Bo ta haña soño den dia, bo ta lanta anochi un ora pa otro, bo ta keda lanta kada be den anochi, kual ta hasi ku den dia bo ta kansá, anto bo ta bai drumi, ke mende esei tambe ta brua. Bo amigdala kaminda ku ta esun ku ta regulá bo emoshon. Bo no sa unda pone bo kurpa, bo mane mane bo ta bisa hende yega banda bo, mane dòkter a bisa bo di ene ala rosea so kaba ta bira dimas, hopi hende ta bai pleita. Banda di esei den e temporada ei bo yunan a bira grandi kebe bo ta pleita mas lia ku nan, ku tambe ta frustra bo, bo kasá tambe trabou, tur kos ta bira hopi. Bo brain Tin masha hopi mes te maken ku e parti di oestrogeen den bo ovarionan ku ta hasi ku tur kos ta desregulá den bo kurpa. Anto nos ta nos ta bisa hopi bia ya mas di sinkuenta aña mi mi ta mi ta kla pa tene relashon mas òf e koi ta hasi doló. Shornan ta awor kos a kuminsá. Ta awor e kos a kuminsá. Pasobra ora bo drumi henter bo bida manera hele kip, tuma pasa pret. Awor ke biega e momento ku bo tin bai hasi otro kosnan pa tòg yega einan. Den e temporada aki hopi hende muhé, anto mi ta kere ku ta un bon kos tambe, ta bai buska nan mes. Kiko realmente mi ke? Pasobra semper bo a dediká na famia, bo a hasi tur kos pa tur hende, bo a traha, tur eseinan. Ken mi ta? Kiko mi mester hasi pa mi mes? Kiko ta e kosnan ku bo tin mester pa bo mes? Hopi kos ta sosodé ku nos ta pensa ku pasobra e tenementu di relashon a hasi doló e biaha, nos ta dal pia sera, nos ta hasi nada mas. Pero esei no ta lokual ku nos mester hasi. Lokual ku nos mester hasi ta buska alternativa pa sigui gosa, anto pa sigui gosa ku. Asina e kos ta sinta. Pasobra ku bo tin bo pareha, bo pareha manera bo ta bisa ta kakalaka. Actually abo tampoko, solamente e e kambio di hormona ta hasié difísil. Esaki mi ta bisa pa e parti di hende muhé ku ta importante pa bo tin kombersashon ku bo pareha over di esaki. Anto mi ta spera ku bo pareha ta asina laga nos yam'é e hòmber pará den su sapato. P'e komprondé, anto p'e tambe yuda bo den e situashon òf den e temporada aki. Mi a skibi un par di kos ku ta hopi importante pa hasi ora ku bo drenta den e parti di menopousa. Niki. Informá bo mes, sí. Promé ku bo bini ku bo lista di e puntonan ku pa informá nos mes, nos tin di bay kumpli ku nos sponsornan, anto e ora ei nos ta bin bèk. Bon? Bai bin bèk. Bon bon. Nos kita, un bes nos ta bèk. Keda pendiente. Ok anto, pasobra awor e kos ta bin sinta. Sigur sigur. Awe bon, laga nos ban ku nos hendenan, ku nos sponsoranan. Ay, ay, ay. Importante. Importante, mester. Ok. Bienvenido a su Botánica El Gran Poder. Usted que necesita más informaciones sobre las piedras, aquí le tengo diferentes tipos de libro en inglés y en español. También puede conseguir con nosotros lo que son sus aceites esotéricos, perfumes, baños, b Tenemos una amplia variedad de lo que son velones, atributo para la santería. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su Botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Welcome at Box 88. Where our team of designers are ready and equipped to serve you with the best of ideas. We can help you start your work from concept to completion. We love to coach and share knowledge about not only creating a brand, but also how to develop it, for it to grow into something bigger than an idea. We create logos, corporate identities, websites, and corporate clothing on a daily basis. We got the tools for you to improve. Our team helps you create magic. We are currently the proud home of FBA Wear, Melanated Boys Club, Richly Black, JL Clothing, and Brass Clothing. We will be updating more, especially about those we support, on our new and improved website. You can't be left behind. Innovation is key, online is the future. Step into our workspace to find out what we can do for you. We'll have the coffee, hot, and ready. For more information, visit us on box88.nl. Welcome to 5999 Cargo NL, where our services meets your expectations. With a smile. We make it easy to transport your package. Our agents are gladly to help you send your goods to the next destinations. The USA, Aruba, Bonaire, Curacao, Sint Maarten, Suriname, Venezuela, Colombia, Panama, Dominican Republic, and in the second quarter of 2022, Jamaica. Get informed. Call our hubs for information. Shop online. And make use of our shop, drop, and ship services. Send goods. And call us for a pickup appointment. Call us on 0488235999 or visit our website www.5999cargo.nl. 5999 Cargo. For all your cargo needs. About 5,000 years ago, a bunch of religious and political hustlers got together to try to figure out how to control people, how to keep them in line. They knew people were basically stupid and would believe anything they were told, so they announced that God had given them some commandments. Up on a mountain, when no one was around, God had given them the Ten Commandments. But let me ask you this when they were sitting around making this shit up, why did they pick 10? Why 10? Why not 9 or 11? Hmm. Ik weet waarom. Laten we het hebben over de redenen in ons volgende seizoen van Eigen Pad. Hallo, mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben de host van het programma Eigen Pad. Het is een programma op het Pika Pika Talkshow platform dat de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, mind control, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden bespreekt. Kom kijken naar het derde seizoen van Eigen Pad. Elke dinsdag van 20 september tot en met 6 december. 3 uur Curaçaose tijd, 21 uur Nederlandse tijd. Waar ik het zal hebben over Kabbalah en Tarot. Twee prominente stromingen die ten grondslag liggen aan veel religies en geloofssystemen in onze tijd. Het wordt spannend. Ik zie je snel. Tot dan. Mi nomber ta Dinaily Yanga, mi a studia na Maastricht University y mi ta biba na Maastricht hunto cu mi casa. Un e toca mooi pa mi ta ora mi por disfruta di un snack of un bebida, manera piña colada, hunto cu mi casa, sea ta den siman of den weekend ora nos ta chill. E toca ta duna nos e oportunidad di bestel productonan di Corsou cu bo no ta haya facilmente aki na Hulanda. Y ya como cu nos ta di dos diferente cultura, mi por bestel productonan Mericano tambe online. Anto esaki ta un win-win pa nos. E ta hopi bon. Ana. Ruman, wak un ratu. Mai algun cosa ku nos tin ku wak nan. Bo por yuda mi wak aki? Wak kuantu resibo ki. Aki nan tambe ta kontrakt tin firmá di El Señorial. Manera mi ta mira aki, ta na El Señorial e tabata ke pa regla su entiero. Ku ta asini, ki bosan ta warda? Bai El Señorial! El Señorial, mas ku 30 aña ta sirbi na e momentunan di mas difísil. Pa mas informashon por yama na 462 88 88. Kon a bai? A bai hopi bon. Tremendo servisio. Mi por komprondé ta dikon el a skohe El Señorial. Boso ku a riba e aviso di morto? Tur kos ta reglá. Kelder awo. Tur kos ta reglá. A regla ku pastor. Laga mi ser kla ku boso. Ku e servisio i atenshon ku nos a risibí na El Señorial, nos no mester preokupá ku nada. Paso na El Señorial, tur kos ta keda reglá. Duna bo ser kerí un entiero digno. Sí, Shonan, nos ta bek, nos ta bek atrobe, despues ku nos a kaba di kumpli ku tur nos sponsoranan, anto manera e sponsor di Crisma, laga nos ban papia kla. Si bo tin ser kerí ku tin ku bini Hulanda òf Kòrsou despues di krema, tuma kontakto ku Crisma, anto huntu ku Five Triple Nine Cargo Por dentra un areglo ta bisa bo tur kos ku bo mester, tur kos ku ta bai sosodé pa un preis rasonabel. Ya ke men ya bo sa, tuma nota, esaki ta huntu ku Señorial ku Five Triple Nine Cargo, esei ta posibel. Sigur sigur. Laga nos ban sigui ku nos interesante tema E bendita menopausa, kiko ta sosodé ku nos kurpa? Nos a haña Dòkter Bernadina ku ta bai erover, anto awor nos tin Niki pa nos sa man na kabes kon nos tin ku pak esaki an. Sí Niki, bo tin un lista. Awel, basha bou ku bo lista. Wanneer mi bisa e lista, Pa kuminsá bo ta informá bo mes, anto aseptá ku bo a drenta menopousa, ku no tin nada malu na esei, nada robes na esei, simplemente ta parti di ser muhé. Espesialmente e hecho ku bo ta drenta menopousa ta pa ta indiká bo ku bo ta hende muhé, bo eichesnan a kaba, awor aki ta e siguiente fase di bo bida. Ku bo tin un pareha, kòrda bo mundu no a kaba, Ku bo tin un pareha, papia ku bo pareha. Wak si bosnan por bai huntu un dòkter pa duna splikashon pa bo pareha tambe komprondé bo mood swingsnan, bo kambio di beis, ku bo ta emoshonal lié, ku bo tin doló di kurpa, doló di wesu, ku bo tin pèrdida di urina pasobra bo blas tambe hopi bia ta wòrdu afektá, bo tin pèrdida di libido ku esei ta kita bo smak di tene relashon, brain fog. Hopi hende no ta papia di dje. Hopi hende muhé den den menopausa tin brain fog. Ke men nan ta lubida kos pero tambe ku nan no por pensa kla. Kada be nan tin ku nan ta duda den kosnan, nan tin ku pensa di nobo. Nan no ta mira kos skerpi mas. Nan no ta mira kosnan skerpi. No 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 mas pero na e momento ei. Sí. Anto E kos ei ta hasi bo hopi frustrá, e kos ei por frustrá bo hopi, por pone bo rabia hopi. Un kos ku ta hopi importante pa nos tene kuenta kuné ta bo mindset tambe den esaki. Den momento ku bo ta aseptá ku esaki ta parti di hende muhé, esaki ta parti di ke bo mester ta, esaki ta parti di un desaroyo e ta, ta hasi ku bo ta tum'el mas fásil, enton bo ta bai aseptá i bai om ku e situashon, ku e e e síntomanan di un manera diferente. Bo ta aseptá ku awor ku mi no tin gana di papia ku un hende, shownan, mi no tin gana di papia ku un hende, mi ta sera mi mes den mi kamber, etsetera. Bo ta bai keda presta, no, mi mester ta lif, no, mi mester ta aardig, no, mi mester hari, no. Anto e koi ta bai kansa bo mas tantu. Wak bo kuminda. Lokual ku ami ta bisa semper ta ku kuminda ta bo remedi i remedi ta kuminda. Wak bo kuminda, paga tinu riba ki bo ta kome, paga tinu pa bo kita alkohòl, suku, kafeina, humamentu. Humamentu tin un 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 afekto hopi grandi riba esaki. Sòru pa bo tin proteina, fibra i e bon fètnan, ke men di awakati, keseinan, ke men no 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 rabi porko keseinan. Usa prebiotics, probiotics. Hopi importante moveshon, sport, kanamentu, baiskel, gym, algu ku bo ta keda tene bo kurpa den kondishon. Hopi importante pasobra esei ta hasi tambe ku bo fluho di sanger ta sigui, anto bo vagina tin mester di esei pa e keda un tiki mas soft. Dus e moveshon no ta solamente pa bo kurpa, dus pa bo body pafó, pa bo pa bo pechonan keda aguantá, pa bo atras keda un tiki nèchi, pa bo pianan keda bon, pero tambe e ta hopi importante pa e parti di fluho di bo sanger, pa bo vagina tambe keda ku un tiki mas elastisidat. Pero awor mi mi ta interrumpí bo, manera Maida Kinana ta bisa haring, Come haring, come ke me awo come carni curu, um, sushi. Um, ki efecto e cos ei por tin? Um, e comementu di haring, haring ta un, un piská vet. Haring ta un piská vet. Ke meni haring ta un bon vet. Te haring ta un piská ku bo por come. Zalm tambe ta piská ku bo por come. Ku ta e piskánan ku tin bon vet. So, e mester ta um, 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 E bon, omega. bon zalm, si, no, no, no kiko ta tampoco, no, no e zalm di Aldi na modo bisa. Ku tur respet. Sí, anto fake, anto nan no ta mesun bon ku un haring ku nan ta saka for, for di um, areanan ku ta natural. Mm Okay. Um, Na mi wak, kiko mas? Sí, e doló, hopi bia nan ta konstatá, dòkternan ku no ta ègt fiha nan mes riba menopousa, ta konstatá ku ta depreshon bo tin. E depreshon, eigenlijk bo no tin un depreshon, bo tin mas bien, mas bien un ménos fluho ku ta bai na bo amígdala ku ta regulá bo emoshon. Bo mindset ta hopi importante den esei. Papia ku un hende di konfiansa, buska pa bo konosé bo mes, deal ku bo situashonnan di pasado, pasobra eseinan tur ta bini ariba pasobra bo ta bira mas vulnerabel. E momento aki bo ta emoshonalmente mas, mi no ke bisa swak, pero nos bisa mas vulnerabel. E momento tur kos por bira hopi, tur kos chikitu por bira un kos grandi. Anto esei ta un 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 síntoma ku ya bo por hasi hopi na dje ku no ta deal kuné na e momento ei. E sekura, nos ta bai awor kina na e parti seksual, e sekura vaginal. Na e momento ku sèks hasi doló, bo no tin gana di hasiel mas. Na e momento ku bo ta seku, e ta hasi doló. Anto, kon bo ta bai hasi? Tin diferente manera pa bo hasi kosnan. No pèrdè speransa, pasobra kos ta drecha souiso. E normal, ke meni despues un tempo. Bo ta keda ku bo happy cave, o ta komo ta si ke vagina? Kore pe, bo no por kore pe. Ke meni, anto bo por sigui enjoy e tambe. Tin diferente manera pa bo hasiele. Esaki mi ta bisa ta e momento kaminda kosnan ta bai kambia den bida. Ki mi ke men ku esei? Ku esei mi ke men ku ora bo a drumi henter Tur tempu bo sa drumi, tuma, pasa leuk, asina ki, asina ki. Awor ki bo ta bai inventá kos ku podisé abo no tin mester di haña e e e e sèks asina asina fuerte, pero bo ta bai hasi kos pa bosnan tur dos tin plaser. Bo ta bai bo ta bai feestjes di sèks speeltjes, bo ta kumpra un speeltje, Bosan ta usa e parti di clitoris mas tantu ku penetrashon, pasobra e penetrashon ta bai hasi por ta hasi mas doló, a ménos ku bo usa bon lubrikante. Anto lubrikante por ta hopi diferente, e por ta KY jelly, e por ta kualke otro lubrikante di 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 e kondomnan mes, e por ta di kualke otro marka, pero tambe bo por usa, si bo no ta usa kondom, bo por usa zeta di koko. E ta glei masha dushi mes. Bo por usa zeta di oliva. Bona altura, Niki. Ah, ah. Mi ke bisa Maida yu. Maida di Maida ta kore, pero awo Maida awo ki sinta bo tende. Si, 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 sinta duro, sinta duro pa bo tende. Wak, e kos na ki, wak, e, e, e happy cave mester keda happy. No por nada yama happy cave. Ja, right. Aha. Anto, bai, mi por bai mas leu ku bo ainda. Mi por bai mas leu ku bo ainda. Um, Awor ki nan tin, m'a mira un hende a puntra ora ku dòkter tabata papia ku pil di overgang ku nan no ta bon. Pil hormonal ta duna bo risiko. Pero bo tin hopi diferente otro pil ku m'a skibi algun nòmber aki nan bo sa. Di Imea, Lucovital, A-vogel. Esun di A-vogel ami por bisa bo zuiver. Sí. E ta kita hot flashes, e ta kita um, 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 e transpiracion anochi, e ta laga bo drumi mas mihó, e ta kita e cambio di beis pa loco ei, um, e ta kita hasta e resequedad di bo vagina, di happy cave. Anto e ta duna bo algo mas di libido. Ke men di tur eseinan ta kosnan ku bo por chèk, bo por buska den botika i asta na Kòrsou m'a mira e A-vogel overgangbalans. Sí. Sí, e ta hopi karu sí. E ta hopi karu na Kòrsou. Pero akinanan nan no ta dje karu ei. Ke men di aki na Hulanda. Dus asta Kruidvat tin. Kruidvat Etos tin overgangbalans, menopauze pillen etc. Ku no ta hormonal, pero ku nan ta funshoná. Den sierto Ora kaso. bo ta usa, Niki, sorry, ora bo ta usa e kos ei, no? Kiko, e Happy Cave ta muha atrobe ke men pos ta yena ku awa? Bon ya, mi sa ku pos ta yena ku awa, pero a lo menos bo no ta keda ku set si. E ke men, e ke men, e, e, e ta hasi bo doló. No, e ta yuda, e ta yuda, di bèrdat e ta yuda. Awor ki mi ta papiando, mi ta bisa bo frankamente di propio eksperensia. E ta yuda debidamente. Anto no ta seka ami so, seka mas hende ku mi a rekomendá esei. Anto bo sa ki ta yammer? Hopi bia ku hende ta bisa, Oh, Moneki, si mi ta sa e koki promé, mi tin tantu aña ta sufri dje koki, mi tin tantu aña ku doló. Awor por fin mi a haña un kos pa yuda. Anto e e yònkuman ta bira kontentu, papi ta bira kontentu, pasobra papi tambe tin bida atrobe. Pasobra e hende muhé tambe ta bira atrobe laga nos pone ken e tabata. ken ken el a kustumbrá di ta. Bo sa, dus bo bo libido ta subi bèk, e e ta yuda bo, e ta yuda bo absoluut. Pero tin mas Sara, Sorry, Sara ta puntra, Sara Adriana ta puntra menshoná e nòmber atrobe, por fabor. Mi ta Ah, kier sigur. great si por skibié. Esun, sí, esun ku ami personalmente por rekomendá ta A Vogel, Overgang Balans. Ok, mi ta, sí, Over- skibié ora ei. Pero Ah. tin mas, nos bisa Kruidvat tin Etos tin, mi no sa kon di nan ta tra, pero in ieder geval e A Vogel Overgang Balans ta bon. I meia. Kua mas? I mea, dus ei, mea. Ah, sí, m'a mira e kos ei bèrdat. E ta yuda? E tambe ta funshoná. Anto tin di nan ku ta asta pa yuda baha peso tambe, pa òf pa baha peso òf pa regulá bo peso. Ok. Hospital, anto ku val di spèrt. Ok. Markanan ku ami konosé ku tin ku tin bon resultado. Sí. E e kapsulanan òf e kremanan di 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 hormona ku ta plaatselijk, nan no ta bai den bo sanger, nan no nan no tin e risikonan ku nan esei ta plaatselijk i bo ta haña nan mayoria seguro ta kubri nan, bo ta haña serka bo dòkter. Oestrogeen capsules bo por pidi bo dòkter. Anto ami konosé unu ku ta sino sinapausa, anto e ta plaatselijk, kimen bo ta hink'ele den bo happy cave, bo ta hink'ele ku regelmaat, anto e ta keda funshoná, e happy cave ta keda. E happy cave ta keda juicy. E ta keda juicy, manera bo di ei. Serio? Hopi las di depresion, si bo ke usa algu ku ta natural, bo por usa Sint-Janskruid. Pero bo tin ku paga tinu ku Sint-Janskruid, pasobra no ta un kos ku lo mi bisa fásil. Bo tin ku paga tinu ku Sint-Janskruid si bo no ta usa otro remedi. Pasobra si bo ta usa otro remedi, e por intervení kuné. Dus paga tinu ku esei. Pero pa hendenan ku tin, bo tin un un otro 5-HTP, 5-HTP, tambe ta algu ku ta yuda bo kita e e mood di di down, e mood di tristesa, esei kada be. Sí, mi por sigui? Sí, sí, sigui, Ah, sigui. ok, sí. Lokual ku nos nos tin awor aki na na Hulanda ta un CO2 laser therapie. Kiko esei ta? Aha, cuéntame. Ai. Esei ta masha interesante. E ta terapia ku nan ta hasi inwendig. Nan tin hopi tempu ta hasiel pa kara, ku nan ta strak bo kara, kita rimpels, etcetera, etcetera. Pero nan ta us'el vaginalmente, nan ta us'el pa hasi e band ku ta bira fini pasobra eigenlijk bo kuer den menopausa bo kuer ta bira fini pero e paden tambe ta bira fini di bo happy cave anto ta verstevig e band meskos ku nan por verstevig bo kara nan ta verstevig e band eidenan e band ei ta bai bira bek diki juicy anto e lokual ku ta bin aserka ku ta mas leuk ainda ta ku e ta hasiel un tiki mas strak hende nan Mi bo ta bira señorita bek. Hende nan sa hasiel tambe ora nan ka bin haña yu tambe nan sa us'el pa hasi pa strak mas lié dus e ta un terapia e ta e ta safe bo por hasiel safe ke men di e ta bon e ta e ta hopi bon rekomendá tambe ku e ta un tiki kostoso e no ta wòrdu kubrí pa verzekering pero si bo ke un bunita happy cave un happy cave kontento kontento Pero, pero bo ta Niki, un, un tratamiento bo mester of minimal minimal tres. Minimal tres. Anto den ki Ma den ki prijs e koi ta bay kai? 50 pa tres tratamentu. E promé tratamentu 150, 250 pa siguientenan. Anto e ta dura, ku nos bisa ora bo kaba ku e tratamentu. Ba kai afó, ba kai afó. Kuantu, um, kuantu ten e ta dura? Niki, ba kai afó. Okay. Kom. Ja, even wisselen. Ja, even wisselen. Ja, goed zo. Dankjewel, Bob. Sí, e ta dura. Marti, Happy Cave nos ta yama vagina. Pero, um, Niki, ora bo kabe hasi e tratamiento, kuantu tempu? Um, E ta dura ongeveer dos aña promé ku bo bolbe yega na bo mester hasi un, un extra tratamiento atrobe. Pero ora bo ta kuminsá di nobo na tres tratamiento, bo ta hasiel despues bintikuater luna bo ta hasi un tratamiento atrobe pa bo keda tenele tene supel. Anto e ora bo no ta bai yaba ku e parti di doló, e parti di um, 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 sekedat ku eseinan. Anto e bijkomstigheid ta ku bo ta bai sinti mas dushi tambe. Serio? Ok. Serio. Interesante. Marti, Serio. Niki, Marti, Marti ta bus- Marti ta puntra un koi. Aha, ke mi no por lese, mi ta mir'é. Ah, ta dokter e señora kabei permanente i ta? No, no. Señor, den e caso, den e caso aki, specífico aki, mi ta un ervaringsdeskundige. Pero mi trabou mes ta mas riba psicologia. Pero di mes dor ku mi ta haña hopi hende muhé ta bini ku e problemanan aki, anto di mi a bai verdiep den dje. Mi tambe a yega na un edat kaminda ku mi tambe mester a buska drechi di kiko ta kiko i kuantu ta kuantu i kon ta kon. Ke men di p'esei mi a mi sa hopi di dje dor ku mi mes a eksperimentá kuné, mi mes a pasa den dje, mi mes a sali fo'i dje den e sentido ei i mi mes a keda gosa. Ok, ok, ok. Awo, pero Niki, uh, uh, eh, sigui bo ku bo lista, sigui ku bo lista. Sí, um, un otro kos mas tin ku ta di riba radiofrekuensia, tambe tin e mesun tratamentu ku e CO2 laser therapy, e mesun, e mesun kos tambe tin ku radiofrekuensia, ku tambe nan ta um, hasi e, e, e tejido paden mas fuerte. Mi no sa si na Kòrsou tambe nan tine, pero Nos por buska pa sa, pero na Hulanda mi sa ku na diferente masha hopi kaminda mes tine. Ke men e ta fásil pa bo yega na dje. Djis Na Google e, Den bo Haag, ta hañ'é. Rotterdam. Den Haag sowieso. Ok. Rotterdam, Amsterdam, m'a mira na Eindhoven, na Heesteren, in in ieder geval tur kaminda. Dus mester tin unda ku bo ta, mester tin un kos serka di bo. Anto, simplemente lubriká bo vagina ora di tene relashon. Promé ku bo tene relashon, buska pa bo mes kiko ta lokual ku ta arouse bo. Lo buska pa bo mes kiko lokual ku ta hasi bo hasi bo kontentu, ku ta ku ta verhalen bo tin ku lesa, ku ta video bo tin ku wak, ku ta papia bo tin ku papia, ku ta Hasi un misa, kada ken ku nan kos. Hasi un call. Sí, bo sa e e e loko e loke ku ta hasi bo bira kontentu, laga nos yam'é asina, bo sa bira kayente, hasi esei pa e momento ku bo ta bai den e e e e e e sfeer, bo tin nan kaba, anto e ora ei bo ta yuda, bo ta bo ta yuda e meneer un tiki mas, anto e meneer tambe ta yuda bo un tiki. Awor a yega e momento ku bo por usa mas kos ku no ta djis happy cave so, bo ta usa man, bo ta usa boka, bo ta tene, bo ta hasi, pasobra ta yega un momento ku bo tin ku hasi mas kos ku esei so. Korekto, korekto. Anto, ora ku bo ta bai hasi penetrashon, wak pa bo ta bon lubriká, pasobra na e momento ku e kuminsá hasi doló e no ta leuk mas. Anto e kuerpo desgustá bo. Korekto, korekto. Mi ta Otro kere. kos ta bo kurpa ta bai hasi doló. Pero Maniki, manera bo bisa, wel weekend aki nos ta ban forma un weekend romanticamente romántico huntu, ya e kos ei ba hink'é den bo den bo mente. Bo Sí, kurpa ta bai tum'é, sí, anto sí, nan tur dos ta bai draga bei pa sí. un romantische weekend. Sí, e ta importante pa lokual ku abo ta pensa. Kòrda bon ku lokual ku bo ta pensa ta dirigí bo bida. Lokual ku bo ta kere dirigí bo bida fe ora bo kuminsá pensa ku bo no ta bunita mas òf bo pechu na kai òf bo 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 whatever ku ne ta. Ki ora ku bo bai pensa eseinan bo ta sinti bo mas insigur. Na e momento ku bo sinti bo insigur, ku bo no ta gusta bo kurpa mas, bo ta bai skonde. Ora bo bai skonde i nana bo ta pensa, no, podisé hòmber ta gusta mi mas, podisé esaki, podisé esaya. Anto esei ta bai den bo kabes ku ta stroba bo di por habri afó. Anto, loke mi ta haña hopi importante, mi ta hopi kontento ku bo a bin ku e tema aki, Rita, pasobra hopi hende muhé no ta papia dje kos aki, e ta ora kos a pasa kaba, divorsio a kai, hòmber a bai òf nan a bai laga hòmber òf loke sea, nan ta bisa ku ata ta un fase den mi bida ku aki ta ta. Ata mi por hasié otro, ata mi por a usa speeltjes, ata mi por a lubriká, ata mi por a tuma un tratamentu. Anto, ya, pero ora kosnan a sosodé kaba, kosnan ta kibrá kaba, bo mes ta kibrá kaba. No, ese- Anto loke, ujú. Aki nan Alicia, Alicia Chacuto ta bisa Niki papia promé ku e relashon, durante e relashon hopi papiamentu ta kick me af. Ah, no, bo tin ku bo tin ku hasi p'esei mi a bisa kada ken hasi nan kos. E lokual ku ta, e lokual ku ta. Arouse abo, e lokual ku ta hasi abo kayente, ta esei bo tin ku usa. Si Correcto. papiamentu no ta bo kos, shon, boka será. Sí. Come bai Tuma gol. come bai gol, tuma e lollipop, hasi un kos, kibra un piedra, kibra un glas, hasi un kos, pero keda kontentu si, sòru pa e kos bai nèchi. Ke men di, si abo no ta un hende di papiamentu, no papia. Hasi. Si bo ta un hende ku ta gusta kòmbersá, bai sinta na mesa kòmbersá, kome un tiki, tira te ches, kiko kiko, parti kuminda, dèdèdè, pa bo yega. Sí, sí, si ta, si ta, si ta un batu bo mester pa pone lus ku. Sí, sí. Mi ta bisa, wak, den e kaso aki alkohòl por um, no ta bon pa bo den e sentido ku alkohòl por duna bo hot flashes, um, alkohòl um, um, por kambia bo beis, etcetera, etcetera. Bo ta mas vulnerabel na e momento aki. Pero si wentje ta bo kos, Ken a mita pa bisa bo no dal bo wentje? Awel sí. Hasi bo kos. Hasi bo kos. Mm. Wa, e ta bai, e ta bai pa bo ta happy i Keith keda happy i baby keda happy i manager keda happy, tur hende ta happy. One big happy fucking family. Tesei, tesei ta berat. Uh, mm. Niki, mas, Marvi Michel ta puntra, por ripiti e tratamiento, por favor? Claro. E tratamiento ta CO2 laser therapy. P, uh, con P, P, uh... C, C, C di Cornelis. Sí. O di Otto. Uh, warami, C, O. CO2. Aha. Laser therapy. Ok. Mm -hmm. Ok. Anto e, e terapia di radiofrecuencia. E terapia di radiofrecuencia llama uh, Terniva anto con Mona Lisa. Terniva of Mona Lisa. Sí. Lisa. Ok. Mm -hmm. Sí. Na niun di dos no, uh, no tin bijwerking, nada. Uh... No, no. Lo cual cu ami ta recomenda ta laser therapy, sí. Sí? Mm -hmm. Terniva, eh, terniva therapie. No, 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 e laser therapie, e CO2 laser therapie. Okay. Sorry. Dikon? Dikon esei pa bo ta um, bo ta rekomendá? Pasobra esei ta esei ta hasi e wand diki bek. Okay. E ta hasi ele juicy, e ta hasi ele diki bek, e ta hasi e plumpy, ke men di manera e tabata, no manera bo ta tene 18 aña, pero e ta e ta e ta yuda. Anto plus e ta laga abo komo hende muhé tambe sinti mas mas dushi. Ok, ok. E ta un inversion, pero keremi ke ta un inversion bale la pena. Ok, sí, mi ke men di, ya, eh, si e ta bon pa bo relashon i pa bo sinti bo mas mihó, Sí. duna bo eh, mas sigur di bo mes, e, e Sí. konfiansa den bo mes, mi I ta e kere echo ku bo ta sinti, e echo ku bo no ta sinti doló mas, e echo ku bo ta sinti dushi, e ta, e ta kambia, e ta kambia hopi kos. Pasobra bo ta haña mas gana di, papi, awe ta bo ora, bo a mira. Ah, wel sí, awe ta bo ora, bala. Alicia ta bisa, e strakheid no, Rita. E E strak, kiko? e strakheid no, e ta bira strak, toch? Sí, e ta, e ta bira mas, un tiki mas strak, sí. Sí. Nan ta usa, pasobra e mesun terapia ku nan ta usa ora ku hende muhénan haña yu, anto um, nan, nan pèrdè algu di elastisidat. Anto nan pèrdè elastisidat i nan ta usa e terapia, e, e, e laser terapia aki ku ta trese nan bèk kaminda nan mester ta. Ok, ok. Ok. eh, ehm, eh, eh, Jean-William Marcus ta bisa eh, tendei pluimpie. Ke men, ja. Sí, ke men, eh, ja, no, aki e sigur un kos mas awenochi. Mhm. Sigur di e se, ah, ma se yo tuei terapie ei, paso ami no tabata sa di dje. No. Si plus e ultrasound, eh, e ta meti mas o menos e mesun, um, mesun effect. Ok, ok, ok. Kòrda bon, kòrda bon, un kos tambe si, um, e kos ta use it or lose it, eh. Si bo no us'el, bo ta pèrdè, bo ta pèrdè, bo ta pèrdè un tiki. Ok. Meskos ku seki hòmber tambe, ken ta us'el, e ta, e ta bai, e ta bai drumi, soño solèm. E ta, e ta haña spinnenweb. E ta, si, dus ta importante pa bo keda si ten'é den kondishon. Sí, sí, sí. Mhm. Ah, ok, ok. Tesei Lisha ta bisa, um, um, Lisha ke men, sí, e ta, sí, es, esei mes mi ke men, Rita, e strakheid. Sí, e bo ta haña strakheid. Ok, Mhm. ok. No, awo, uh, Niki, um, e parti, e parti di um, drumimentu. Bon por drumi, Mhm. Kuator ta bati, sinkor ta bati, ainda bo ta kuke lur ku na plafòn. Sí, paso esei esei bo por usa melatonina p'e. Melatonina ta un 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 hersen eigen stof ku bo por hañ'ele den forma natural, bo por pidi'ele na botika, ku bo por us'ele. E ta yuda bo, e ta e ta yuda regulá e ritmo di soño ku lanta, e ritmo di dia ku anochi. Awel, ami e ta yuda. Anto, no, bo ya, anto tur hende ta yuda, pero e ta un kos hopi importante si ku nos ta pèrdè tambe den e e temporada aki. Si bo ta usa magnesium, bo no ta mester ni bebé, bo por pone bo pia den dje anochi, tambe ta yuda. E melatonin? Osea, no, e magnesium. Ok. Magnesium bo por bebé, pero bo por pone na bo pia tambe. Promé bo bai drumi. Sí. Ok, mas mm -hmm. nobo mas nan. Mm -hmm. Yen tip tin awe nochi, yen tip. Sí. Eh, eh, tin mas pregunta? Sí, mi no sa ku um, tin, tin um, mas pregunta. Eh, e parti di um, um, No tin un yonko man awe ku ta puntra nada? Pasobra ta bosa ni ku karga damsnan. Ah, wel, t'esei. T'esei ta Marty, Marty Robert so ta on on eh, anochi. Bon, ne, ate. Mhm. Nan aki den e kas aki no ta bai nan kas pa mi bira happy pa kaba. Kiko, ki a pasa? Esta vaina. Serio, Marty, ta serio. De, de kas aki no ke bai nan kas pa mi bira happy pa kaba. Ah, e bishita nan. Ah, bishita nan laga kai pasobra san ta stroba kos. Marty, Marty ku e suseti koko kaba na man ei. Marty, bo tin ku bòlta e basora pone salu riba dje. Bai. No, eh, hòmbernan no sa haña menopausa. No. No, nan ta haña penopausa, pero esei no ta riba dje. Otro un caso. No, Otro un caso. Caso, sigur, sigur. Sigur, sigur, sigur. No, ke men, um, ja, um, anto Niki, si um, e parti di um, depreshon. Sí. Eh, como ta deal kuné? E parti di... Depreshon, depreshon ta un, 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 un tema hopi kompliká. Dikon mi ta bisa bo kompliká? Pasobra bo tin depreshon króniko, bo tin depreshon klíniko i bo tin depreshon, lokual ku nos ta yama depreshon pero ku ta depres, depresive episodes. E menopousa bo por sinti bo deprimí dor di kambio di hormona. Anto esei ku manera mi ta bisa bo ku e e e pildoranan di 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 Avogel, Locovital ku eseinan e ta e ta e ta kita un parti hopi grandi for di esei. Pero e lokual ku mas tantu ta hasi hende muhé depresivo den e den den e kaso aki den e e e tema aki perdon ta e echo ku nan tin nan ta bira insigur, ta e echo ku tin hopi stress, pasobra un dje kosnan ku bo tin ku evitá den e temporada aki ta stress, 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 stress ta hodidu pa bo. Ke men di si bo por evita stress, si bo por move mas, e parti ei tambe tene un rutina den bo bida ke men di lanta un sierto momento, hasi lokual bo tin ku hasi, sòru pa bo ta den naturalesa, sòru pa bo kana un tiki, sòru pa bo tin moveshon físiko. Tur e kosnan ei ta yuda ku e e depreshon ta bira ménos. Si bo tin, si bo tin hòbi, sòru pa bo hasi. Wak ta importante pa evitá e depreshon ei. pa bo stima bo mes, pa bo sòru pa bo mes, pa bo kita strès, evitá strès, pa bo satisfasé hòmber di otro manera, ya e ora boso no tin e konflikto den kas, pasobra dor di bo kambio di beis, bo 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 kansá den dia, etsetera, etsetera, e ta bai bo ta bo ta haña konflikto hopi mas lié. Anto esei tambe por bai fèrfelá bo, por bai preokupá bo, por bai molostiá bo, ku bo ta bai ku bo ta bai bira depresivo. Inventá manera pa bo kita bo mente for di kosnan di tur dia, for di strès. Anto purba di papia ku hende ku ta komprondé bo. Mi no sa ku si e ta amiga òf ta dòkter òf ta un psikoloog òf ta un coach, kien sea, un hende ku ta komprondé bo ku bo por papia kuné, ku lokual ta lokual ku ta hopi importante. Tin ora bo tin strès onbewust, kon bo laga? P'esei ta hopi importante pa ondanks ku bo tin strès onbewust, bo sòru di relahá tambe bewust. Tuma tempu pa bo mes, hasi lokual ku bo ta gusta, sòru pa ontspanning, loke sea ku bo ontspanning ta, sòru p'e. Ora nos hende hòmber nan bira grandi nos so nos plema ta bira menos. Sí, pero esei ta un otro tema, meneer Marti, for di for di e menopausa. Ke desir pasenshi pa deal ku e muhé, juf Nicky sa unda por haña. Pasenshi bo ta kumpr'é dor di traé. Si e hende muhé ta bon pa bo no, tur e tempu ku ne tabata e no ta den menopausa e tabata bon. Kuantu ta kosta bo? El a duna bo, el a duna bo kariño, el a duna bo yu, el a duna bo bo kuminda na ora, el a sòru pa bo. Dikon bo tin pasenshi kuné? Pasobra esei tambe ta parti di e bida. Anto e pasenshi ku bo tin ku kumpra ei podisé sali pafó bo tambe bai kana, e hende hòmber tambe tin ku kana, e hende hòmber tambe tin ku relahá. Si bosan por papia over di relahamentu, kada hende relahá na nan manera òf relahá huntu, e ta posibel. Sí. Kana tene man dushi yu. Sí, por ehèmpel. Sí, sigur sigur. Um, eh, um, Niki, nan ta puntra no, e magnesia den pia, kon esei ta bai? Magnesia den pia no, ma bisa magnesia na pia. No, na pia, esta vaina. Li- Rita, bo, bo cuento unda bo, Rita. No, esta vaina. Um, bo ta bo por comprele na aki na bo por comprele na um, um, ta kita yame e, e camina tabata de tuinen e Barnes and whatever. De tuinen, de tuinen of een Sí. reformhuis. Un reformhuis, bo ta cumpra magnesium, bo ta yeu pibia na floka, bo ta pone den awa cayente sinta cu bo pia den dje un mei ora. Awa kayente sinta bo pia den magnesia, bo por hasiel tur anochi, bo por hasiel, laga nos pone e prome par di dianan bo ta hasiel tur anochi, despues bo ta falta anochi, anto bo ta bai gradualmente laga e ta parti di bo rutina. E ta yuda bo masha bon mes ku e ta yuda bo masha bon mes ku ku drumimentu. Ok. Ok, ok. Ok. No, ok. Dus uh, ja, uh, aki nan um, Menopausa ku overgang, maar kom, maar lesa, menopausa ku overgang ta mesun kos. Sí. Um, bo tin, bo tin e, e temporada ku bo ta bai di, di, di ta vruchtbaar pa bai pa onvruchtbaar. Fabrica Esei ta over, esei ta overgang. Sí. Bo ta bai over. Anto e temporada ei ta bai bira ku bo ta haña tur e pesadianan ei, pero bo ta hañando bo menstruashon ainda un aki, un aña, tres luna, seis luna, e ta bole bin dos luna, dos siman, despues ta bole bai bèk, pasobra tur kos ta desregulá. Esei ta bo overgang. Ora bo drenta menopausa, menopausa ta ora ku bo tin un aña òf mas sin haña bo menstruashon. Dus e overgang ta van niet menopausa, e premenopausa, bai menopausa. Ora bo ta den overgang ta e aña ku nan nos pone bo no ta hañando e menstruashon òf e ta bai bin pa loko. Na e momento ku bo tin un aña i algu ku bo no a haña menstruashon at all, bo ta den menopausa. Sí. Right. Sí. Um, aki nan, aki nan nan Angie Ba comprende si, ba comprende si Angie heftig. No, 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 na pia ma bisa no brue cos. No, ta ami tin den pia. Esta Bo, bo mente que drecha drecha dan. Um, aki nan nan um, eh, Anchi ta bisa hende homber tambe por haña, pero andropousia. Sí, pero awor ki nos ta riba menopausa, anto mi ke tene inanan, ora ta bai papia che hende hombernan nos ta duna nan tur nan atencion. E pakete di hende homber, sigur. Sí, duna tur atencion. Awor ki nos, dushi nan laga nos tene e atencion tin ke riba nos hende muhernan. Ora nos bin ku esun di hende homber, nos ta bai totalmente riba hende homber. Sí, sigur. Nos ta haya full atencion. Eh, eh, Blanca mi dushi, tin magnesio olie tambe, esei ta Sí. bon tambe. Pa Sí, bo, e magnesio olie tambe bo por bo por spuit na bo pia tambe, vooral na bo enkel ku abou di bo pia. oké. Eigenlijk e ta echt un olie, e ta mas un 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 zoutoplossing, pero nan ta yam'el e olie. Pero bo por um, ku bo ku bo spuit na bo enkel, bai abou na bo pia tambe, hopi zuiver. Dikon ami a ami ta usa ami a bisa pa usa esun um, di awa kayente pasobra e ta penetrá mas largu i bo enkel tambe ta den. Ok. Ja, uh, bo por sali na barika ora bo ta den bo premenopausa. Sí. Sí. Mientras tanto ku tin webu, no tin fiesta sin webu. Ke men di mientras tanto ku tin webu, E fabriek e chance bai tei. failliet ainda. Ta No, ora no, bai no. menopausa, el a bai Sí, failliet. sí. Sí. Mientras tanto ku bo ta haña bo menstruashon, e chèns t'ei ku bo por haña, ku bo por sali na estado. Mhm, mhm. Aki nan Shamila sa bo ta bisa mi tin ku preokupá ora ku di repente tòg bo kuminsá vlui atrobe? No. Depende kuantu tempu a pasa, depende kuantu tempu a pasa. So si bo a sali for di bo, si bo a pasa bo menopausa, of si bo ta den bo menopausa bo bo pasa e un aña um, bo tin chance di flui un tiki, pero ne momento ku bo tin dos, tres aña sin haña fluying, sin haña um, um, uh, sin haña menstruashon, um, ta bon pa bo check. Ja, ja, sigur, sigur. Gaison ta bisa como hende homber tuma tempo uh, trata bo ku boca i lip e ta yuda e happy cave mua. Ata bo sa! Mas Klopt. Klopt. Esei tambe. Anto, anto e muher tambe caminda cu e happy cave no ta du mee. E muher tambe por usa lip cu boca. Bo mira ke men hablando se entiende. Claro que sí. Ah, wel sí, ke men bo mira, no sé, no sé, nan sa sí, bo sa. Nan sa. Nan sa, ke men, okay. Tin ku sa ta, si nan tin ku hasié bo. Ah, wel sí. Kaison di hopi great. Kaison di hopi great. Kaison, un placer di mira bo aki den Pika Pika. Paso, di mas hende hombre ki nan tin Marty ku Kaison awor aki mi no ta mira ni otro mas. I men, uh, ja. Pero um, Nikki, um, mirando, mirando ku prinses, prinses ke, ke Ela, ela bin splika ku um, bosan tin mi mama hopi ratu kaba. E di skol mañana, ta pensei nos a sinta aki nan, eh, mami? Mhm. Awel, Sí. um, kos ku bo kier a bisa nos, nos hendenan ku um, te awenochi huntu ku nos. Sí, Marty, penopausa tambe ta kuri. Penopausa, prostaat, eh, eh, weinig sperma, tiki sperma, tur esei riba e tema di e hòmbernan, e toronan, e toro manzinganan. Ke men keda Tambe ta bin. Tambe ta bin. Keda pendiente. Sí, tin ku keda den evenwicht. Mm. Tende, tin, um, tin kos ku bo keda duna nos, nos hendenan awenochi, eh, promé ku nos finalisá e programa awe. Sí. Importante pa nos tur ku ta na um, den e edat di, di menopausa. Pa nos bisa esnan ku no a yega nan ainda ku e ta oké. Pa nos splika nan, pa nan no tin mester di pasa den e trastorno di menopausa kaminda ku tin asina tantu kos ku bo por hasi. Si bo tin un yu òf un subrina òf un prima òf un bisiña di 30, 35 aña, kuminsá papia kuné for di awor aki. Pasobra un ta den 50 aña su hende ta bira ta haña menopausa, eh. Kual ku tin hende ta haña menopausa hopi mas trempan. Correcto. E no ta regla, pero e ta tin excepcion y tin hende ta hañele hopi trempan. Mi conoce hende ka haña menopausa, ka drenta menopausa na 35 aña. Ke men di un nunca no ta trempan pa bo papia over di dje y sak'é for di e sfera di tabú. Papia over di dje, yuda un otro. Um, E e lokual ku a yuda abo papia ku un otro pa un hende mas yòn, pa ora ku ne drenta den e e e temporada ei ya e por bira kumpra su su Licovital, bira kumpra su Avogel, ke no tin mester pasa e trastorno ei, plus ku e ta aware, ei mi ta sodando anochi, ei mi ta, pasobra ami mes dia ku ami a kuminsá den e den e fase ei mi no ta sa ke ta pasando. Mi no tabata sa. Ta mi pareha e momento ei a bira bisa mi, ora mi a bis'é, mi no sa soda, dikon mi ta soda anochi? Mi ta yega koki ferfelu, lanta kambia yapon. E di ku mi, kòrda ku bo edat ta subi, podisé t'esei? E simpel palabra ei a pone mi bai buska informashon. Pasobra si bo no sa, bo no sa. Nun hende no ta papia ku bo over di dje. Awor aki ku bosnan haña informashon, papia ku over over ku otro hende muhé over di dje. Papia ku hende muhé mas yòn over di dje. Wak, ku ne tin diesinku aña, binti aña tin mester, pero un muhé 35 aña pa bai kuarenta aña, papia kuné over di dje. Pa e no bin di sorpresa manera el a bin pa ser hopi di nos. Ami awor aki nan a tin 55 aña. Anto, si mi ta sa e kos aki 20 aña promé, lo e no a afektá mi manera el a afektá mi 10 aña pasá. Bo ta M'a mas haña mi yu, Sí. juist, m'a haña mi yu ku 43 aña. Ke men di, um, mi ta por hasi tur kos ainda. Ora ku mi kos aki a kick in, no, e tabata manera ke ki ta pasando ku mi aki? Mi no ta sa. Ora ku mi kasá a bisa mi n'e momento ei, Podisé ta dor di bo edat? M'a pensa, Wow! Un lampi bai sende. Sí, pero ku e a pensa riba dje ku ami no a pensa mes riba dje. Kon importante ta pa bo bisa bo yunan, bo primanan, bo amiganan, kuan kon importante ta pa bo spierta nan riba e kos aki? Anto pa nan sa kiko por bini, pa nan sa ku na e momento ku nan ta sinti kiko ta ku nan por bin papia ku bo over di dje. Pasobra ya abo tin un tiki mas eksperensia kaba. Ya abo tin un tiki mas kènis kaba. Anto nos tur ta akinanan pa nos parti ku otro, pa nos siña otro. Sigur, sigur. E ta hopi importante pa nos steun otro den dje. Ta p'esei pika pika t'ei pa kibra e tabú, pa hasi Sí. tabú papiabel. Sí, Pa nos por sí. papia. E ta importante. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Um, ya, aki na na un um, promé ku, ya, promé ku bo bai, Niki. Uh, Shanelly Melfort uh, ta bisa um, over di, ora mi, laat mi ponele, ku si bo tin spiral, pero bo ta sinti tur kos nan di menopausa, kiko bo mester hasi? Pasobra no ta flui e ora ei. Ja, eh, ta check bo tin Um, wak, mi no, mi no por bisa bo exactamente ki bo tin ku hasi, pero um, E echo ku bo tin spiral no ta kambia nada na bo na bo menopausa, dus ku bo bo webunan no ta kaba, ku bo webunan no ta ku bo oestrogeen no ta baha. Dus bo oestrogeen ta baha, bo ta haña tur e sintomanan, bo ta haña tur e hot flashesnan, ku tur e flashesnan, ku tur e bòternan ei. Ke men di e kos ei ta sosodé. Mi ta kere e mihó kos ku bo por hasi ta konsultá ku bo dòkter. Mi ta sinti tal i tal kos. Sorry. Sí. Mi ta sinti tal i tal kos, tal i tal kos. Ke men di um, mi tin e spiral. Kiko ta e mihó kos pa mi hasi? Mi ta kere konsultá ku bo dòkter ta hopi importante. Si Sí. meskos bo a bisa tambe si bo tin un pareha, bo sa no ta komprendé e kos aki, bai laga un dòkter splika bo sa, pasobra ta importante. E ta importante pa bo komo hende muhé, e ta importante pa e hende hòmber, e ta importante pa bo relashon. I ta manera Dòkter Bernardina a bisa, no? Onderzoek, Bo por mira, bo por mira den bo sanger. Juist, bo sa mesora. Juist. Sigur, sigur. Bo sa mesora. Te tur duda, sigur, sigur. Mm -hmm. Niki, mi ta kere ku uh, nos, um, nos ta keda aki aki nanan. Mi kere yama bo masha masha danki mes pa bo tei atrobe un dia mas. Ta un placer. Ku bo kompartí ku nos bo sabiduria, bo sabiduria, anto sigur e seyo twee terapia. Ey, mi ta ben busca, awor aki, pensa, mi ta busca un experto riba e terreno pa mi bin kuné den programa pa asina um, informá nos hendenan kon e kos ei ta den su, den su Sí, proceso. Sigur, é sigur. importante. Sigur, Por sigur. ejemplo, bo wak un hende ku por duna bo di e diferente terapianan, eh? Dus e CO2 plus, e ultrasound, etcétera, etcétera. Correcto, correcto. Ke men, eh, Sí. lo mi, lo mi tuma contacto ku bo pa mi bay um, tuma contacto ku e hen, e profesionalnan riba e terreno aki. Bon. Asina enriquece nos sabiduria, nos, nos Danki, kennis. Blanca. Por. Ke men dushinan tur, mis amores. Danki, danki. Anto e hende hombernan ku ta tei Marty ku Gaison, bosan tur, masha, masha danki mes ku bosnan ta tei. Awe nochi, huntu ku Dòkter Bernadina i nos dushi Nicky Royer un bia mas, anto eh, mi kier a manda un saludos pa Jeanette, mama di Nicky, un brasa fuerte pa bo. Anto, um, Ya, mi ta deseá boso un bon bon siman. Anto kòrda bosnan tin un sita ku Pika Pika no djadumingu ma djaweps anochi. Keda pendiente pa e promo. Ok? Tuma nota. Anto djamars anochi nos tin Eigen Pad, nuebe or djanochi, ora di Hulanda, tres or ora di Antillas. Sigur sigur. Marty, Gaison, si, nos sa, ni, eh, eh, juf Niki ta bunita hende muhé. Sigur sigur. Aha. Mi ta bis'é pa bo. Pero e sa, pasobra Niki tin hopi spiel na kas. Mi sa. Un bon siman pa boso. Anto, te djaweps ku Dios su poder. Doei doei! Ai, ai, ai. Hende homber ta keda hende homber. Boso nanti. Pica pica, pica pica. Danki ku boso a sinta mira un otro Pika Pika ku Rita. Pica pica ku Rita, aki no tin protocol, nos a kabi mira. Pica pica ku Rita. Pica pica, pica pica. Pica pica ku Rita, aki no tin protocol, nos a kabi mira. Pica pica ku Rita. Aha.